Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak tun rui neihlamei thuanriu ta re. Sai na nubu tarik 20 kum 2026. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nsam da khou. Tamenglong, February tarik 19. Electric Avenue Enterprise twna kawmei electric tuang puat wholesale khatni kaman kaina zuanmei enterprise Chingkhiuluang Tamenglong headquarter, Ward number 5, ZEO office dang khou February tarik 19 nung lan pat kan the. Electric Avenue Enterprise lan pat kanmei mung khou tei Wikilung Moita, Assistant Pastor, United Baptist Church rui Ravguangc tuang latkaeng rui katiuloumei lat salouna lan patmei ravsuai tei nimlou kan e. Assistant Pastor rui Electric Avenue Enterprise hei Tamenglongmei guay khang gangmei laatow pung the twna lwmgaymei ndauh kan e. Electric Avenue Enterprise tuang proprietor Wichambou Newmei rui mi tuang enterprise hei syan ntaanv khangna lan pat tuang ramh e tiki Tamenglong khou kalaihmei phungc guang khang tamhmei naina lan pat tuang e twna sa kan e. Mi tuang enterprise khou rui dukan nunc rui laa kadaina zuan nimei khang wholesale rate khou tii puni, khatni private bam sini kaisamh taanc bammei nunc khang discount hei tii puni twna sa kan e. Mbuna Electric Avenue Enterprise rui home delivery facility hei tii puni twna sa kan e. Electric Avenue Enterprise inaugural program khou tei Paul Nangsha, SDO Tousem, KC Savio, President, RNCM, Abuana Newmei, General Secretary, Traders Association Tamenglong, CSO leaders, church leaders, entrepreneurs khatni social workers azuh guang kazauhlou kan e. Imphal, February tarik 19. Imphal East District khou Wednesday zingbangc khwang 10 zaeng khou senior journalist Khoirom Loyalakpa, editor Naharolgi Thoudang ta bansin sinmei meic lun thay makmei nunc rui bailou kan the khatni katuang gari ta tamei kaplou kan the. Tiki bansin sinmei nunc rui chamlamei ta baanc keylou kanmei lam khou tabui zaeng rui cho twmei thay nthan makna bam e khatni thowkumhmei phuam rui cho twmei mi tuang cham hi bammei lungc khou nganv thu thay nthan makna bam e. Meic lun thay makmei rui bailoumei tang senior journalist ta nianmei ganv khou JNIMS Hospital phungc guang kan e kumna ravzauhloumei tang asat makna discharge lou dat kan e twna cham tei rui tithay kan e. Cham taanmei ru khou baanc keyloumei cham chumei khou All Manipur Working Journalist Union khatni Editors Guild Manipur rui asai kalaan Manipur Press Club Imphal khou emergency meeting tatkei kan the. Cham tuang phuam kanei hei rui senior journalist ta attack sw kanmei khou tanna nuh ni makmei ndauh kan e. Emergency meeting khou tei journalist phuam kanei rui asai Friday, February tarik 20 Imphal khou sit-in protest tatkei khang dinglou kan e. Lwmnuhmei cham theilayna AMWJU le EGM rui sit-in protest luaimei tang Manipur Chief Minister khang memorandum tii khang ni dinglou kan e twna tithay kan e. Mi ta khou cham taanmei ru khou baanc keylou kanmei khou Porompat Police Station khou case register swlou kan the twna cham tei rui tithay kan e. Imphal, February tarik 19. Press Information Bureau Imphal Office khou February tarik 19 kum 2026 nung Manipur Media Delegation Press Tour Kerala khang chamdanvmei swna meeting tatkei kan the. Press tour ta February tarik 22 khou rui 27 nganv tatkei khang e. Briefing session khou tei Dr. Ingam Pamei, IIS, Director, Press Information Bureau Imphal rui zayna tatkei kan e. Dr. Pamei rui press tour tuang tamhmei lam khou salou kan e khatni journalism tuang nthukmei, nchumhmei khatni daihthaumei lam khou chamlamei tuang nthukmei tei salou kan e. Mi tuang tour khou rui lungning thaumei, experience laatowmei khatni government institution nunc rui akumhna taanv taanc bam cho twmei kalukmei bam tei thay mbu puni kumna mi khou hei rui professional relationships hei kasiamh ngam khang e twna sa kan e. Press tour tuang primary objectives thu chamlamei nunc rui central government initiatives khatni flagships programs pang tei zauc tangna first hand knowledge laatow khang e. Kadai swna smart city projects, major infrastructure developments khatni research establishment nunc ta zauc tat khang e twna sa kan e. Imphal, February tarik 19. Manipur Chief Minister Yumnam Khemchand rui February tarik 19 Thursday khou Manipur latlu rui kaniw kai sam galouna relief camp bam bammei nunc ta pary ra kariu kanmei ganv laa kan the. Mi khou tei CM Y Khemchand rui internally displaced person nunc rui kukmei ariu bammei ta thaylou bam the twna sana kaniw tuang mikdui tei nsana tii ma ni tuang ramh e twna sa kan e. Imphal khou bammei internally displaced person nunc khang relief puat nzan pat mei mung khou tei ntaw tuang government kathanc hei rui kaniw kai ganlouna tat bammei nunc ta kaniw lingthaulou dat khang priority khou taanv sinthau bam the twna sa kan e. Kumna kaniw guayna nchu nzangna lung dat khang rui karam bam the twna sa kan e. Chief Minister tei rui IDPs khatni civil society organisation ching khatni nzangc khou naimei guay rui state government ta machuanglou khang zaenghuay kan e. Khatni Meitei khatni Kuki-Zo communities kakhou khat khat ta lwmmei mak bammei ti hei ti amaan khang cooperation tiilou o twna appeal sw kan e. Guwahati, February tarik 19. North East Frontier Railway tuang Chief Administrative Officer Construction Vivek Saxena rui railway line kathanc Jiribam khou rui Manipur capital Imphal nganv hei kum 2028 tingkum luaimei zaeng khou taanc luai khang sw puni twna sa kan the. Mi tuang lat bam hei North East Frontier Railway, NF Railway, Maligaon, Guwahati khou Press Information Bureau, North East Zone, Guwahati rui langmei North East Journalist Press Touring Programme khou kazauhmei chamlamei nunc khou sa kan tuang e. Journalist Press Tour Programme khou tei Manipur, Nagaland, Mizoram khatni Arunachal Pradesh khou rui chamlamei gaanv 11 kazauh kan e. Railway kathanc taanc bammei hei Khongsang Noney District nganv train guang tangc bam the kumna Khongsang khou rui Awangkhul section hei saikum April hamhmei thei May lungc khou luai khang karam bam e twna media interaction ganv khou Vivek Saxena ta rui sa ndauh kan e. Jiribam to Imphal railway project hei rui Manipur khou kalai daihmei tiilou puni the kumna economic growth khou mpeyna kalaihmei ariu puni the twna sa kan e. Press meet khou tei Kapinjal Kishore Sharma, Chief Public Relation Officer, NF Railway, Maligaon, Guwahati rui asei kum kum 2026 khou Khongsang Railway Station, Noney District, Manipur khou electrification taanv hei taluai puni twna sa kan e. Gas cham. Asai February tarik 20 kum 2026 khou tarik 10 khou rui 13 January kum 2026 khou gas booking swloumei serial number 15777 khou rui serial number 15576 nganv khang nzan puni. Tamenglong tingnai luan. Nanu bu tarik 20 kum 2026. Lauchuan kalaan tingzin nai nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Nanu bu tarik 21 kum 2026. Lauchuan muang asak nai e, kalaan tingzin nai nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Meic kaguayna kingchuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak tun rui kanganv mak nga thuanc ku e. Asai khang thu cham hei khou rui nganvlou the. Nthuan lauchuan khwang ruh makhai kaimei ganv rui king nchamh dalou khou thuanc ku the.